Чырыстон диныл хӕст адӕм бӕрӕг кӕнынц Цыппурсы ӕхсӕв. Цӕгат Ирыстоны епархийы ацыд бӕрӕгбон аргъуыд. Адӕм скуывтой Хуыцаумӕ. Чырыстийы райгуырды бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕдтой пъӕлицӕйы кусджытӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Ӕмбисӕхсӕвмӕ нырма бирӕ хъӕуы, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы епархийы адӕмӕй къух бакӕнӕн нӕй. Бӕрӕгбоны фӕдыл дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчер Леонид кувы Хуыцаумӕ. Епархимӕ ӕрбацӕуджытӕ фӕллад нӕ зонынц, кувынц зӕрдӕбынӕй ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕйӕ. Ӕмӕ уыцы стыр бӕрӕгбонмӕ мах тынг фенхъӕлмӕ кӕсӕм. Азӕй-азмӕ мӕн абон дзӕбӕхӕй ӕрбамбӕлди ӕмӕ цин кӕнӕм уыцы стыр бӕрӕгбоныл. Нӕ зӕрдӕты ис, цӕмӕй Хуыцау махӕн дӕр баххуыс кӕна, ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн дӕр ма нӕ фервӕзын кӕна не взӕр низтӕй, тӕригъӕдтӕй. Чырыстон динмӕ гӕсгӕ Цыппурсы бӕрӕгбонмӕ хъуамӕ алы адӕймаг дӕр йӕ уд ссыгъдӕг кӕна, цырӕгътӕ ссудза, йе нусон бынатмӕ чи ацыд, уыдоны ном ӕрхъуыды кӕна ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй цавӕрдӕр бӕллиц хинымӕры снысан кӕна. Уыцы бон уыцы хсӕв-иу сыгъдӕгзӕрдӕйӕ, сыгъдӕг удӕй ӕрбацыдысты ацы бӕрӕгбонмӕ, скуывтой-иу. Ӕмӕ-иу уыцы куывдтыты куырдтой Ног азы ӕнӕниздзинад, сабырдзинад куыд уа, адӕм кӕрӕдзи куыд уарзой, бинонтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной. Дзӕуджыхъӕуы епархийы саив кодтой алыхуызон цырӕгътӕ ӕмӕ гирляндӕтӕй. Цыппурсы бӕрӕгбон куы райдайы, уӕд чырыстон диныл хӕст адӕмӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ вӕййы, 40 боны цы ком дардтой, уый дӕр. Комдзаг акӕнӕн нӕ вӕййы, цалынмӕ арвыл фыццаг стъалы нӕ фӕзына, уӕдмӕ. Уый нысан кӕны Чырыстийы райгуырд. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.